Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas wari Minggu si sekali enda, Minggu tanggal 2 Agustus 2020, i bas khotbah. E maka sope iogeken Kata Dibata si jadi khotbah banta, mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, arah perjumpan kami. Lebih-lebih i bas kami ndengkehken KataNdu, Kesah Si BadiaNdu jujurkenNdu, gelah kemahenNdu si nuriken Kata e pe metunggung ipakeNdu jadi babahNdu ngerana. Bage pe perpulungenNdu si megiken ras ngaloken Kata e. Siat denga KataNdu ku bas pusuhna, guna dalanna erlajar ngelakoken si ngena ateNdu, gelah i bas kegeluhenna e pe, o Tuhan, teridah gelar Dibata pagi ermulia. Terpuji Kam, Bapa. E maka, pemenana, seh kedungenna KataNdu ibegiken kami i bas wari enda, Kesah Si BadiaNdu hadir, gelah terpuji kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap i bas 2 Kronika pasal 24 ayat 1 seh ku bas ayat 14. Katana nina bagenda, Joas raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e jenari nina, "Kai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak ras rakyat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e pedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja man Joyada. Kulihi, duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pugulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka rumah pertoton e enggo ka mulihi bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e pehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e. Seh i jenda. Salom, selamat wari Minggu, mejuah-juah banta kerina, ras salam ateku tedeh man bandu. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Minggu si sekali enda, tepatna 2 Agustus 2020, gerejanta GBKP bengket ku bas sada minggu perawatan inventaris gereja. Perawatan inventaris gereja. Inventaris gereja e me kap kerina barang-barang si imiliki gereja e sendiri, si banci ipergunaken guna kebutuhen, ntah pe guna ipake i bas kegiatan-kegiatan gereja e, maka kerina bentuk barang. Janah i bas si e me situhuna, gereja GBKP mpersingeti kerina warga GBKP gelah sieteh ola sempat warga GBKP lit lupa, la erdiate kerna perawatan inventaris gereja. Sebab engkai? Adi labo sirawat, labo sijaga, labo sipehuli, tentu mahan bana inventaris gereja e kuga kal pe ceda. Bene ras la erturi-turi. Janah gereja GBKP bengket ku bas perawatan inventaris gereja. Sekali enda kita ibabai ku bas sada tema nina pekena-kena rumah pertoton. GBKP ngelakoken dahin enda labo la erdasar i bas Pustaka Si Badia, turang senina. Bagi khotbahta i bas wari Minggu si sekali enda. 2 Kronika pasal 24 ayat 1 seh 14 bagenda enggo kuogeken. Sekalak raja si nguda denga, e me kap si Joas. 7 tahun denga kap umurna enggo iangkat sebagai raja. Janah i bas 7 tahun umurna e, erkite-kiteken ia ipengaruhi serayan Tuhan, Imam Joyada. Janah nggit ia ngikuti kata-kata ntah pe kai si isingetken Joyada. Kepeken Joas pe erbahan sada dahin si meherga kal, e me kap pekena rumah pertoton si nai, si mbarenda enggo ceda ibahan Atalia. Kuakap radu ras kita meteh adi ogendu ayat sebelumna. Atalia enda, e situhuna anakna, e me kap Raja Ahasia. Janah Ahasia enda anakna me situhuna si Joas enda, anakna si nguda. Jadi, Ahasia enda sitik kal sebagai latar belakang, kepeken i bas ia anak Atalia, Atalia enda situhuna anak Raja Ahab, enggo sieteh. Raja Ahab me situhuna sekalak raja si memang sitik pe la mehamat erdibata. Raja Ahab me situhuna arah ndeharana si Isebel, seh teremna situhuna imam-imam Dibata, nabi-nabi Dibata ibunuhi, em situhuna. E maka situhuna Atalia enda pe, perangaina seri ras bapana ndube, iajarkenna situhuna si la mehuli, si memang kin nimbak Dibata nandangi raja-raja tah pe anakna ndai si Ahasia. Kai jadi? Jehu bekas penuruh Dibata guna kesusuren Ahab. E maka nina sangana Jehu jumpa ras kesusuren Raja Ahab, termasuk situhuna orang-orang istana i bas Raja Ahasia. E maka ibunuhna nina, e bekas penurunen Tuhan, ya. Ibunuh. Janah ibunuhna kalak enda ndai Ahasia kiam, seh maka idat me ia i Samaria, janah i je kam situhuna ibunuh Raja Ahasia. Kepeken megi maka Raja Ahasia enggo mate, jem kepeken muncul ukur Atalia nandena gelah banci ia ka me jadi ratu i bas kerajaan Juda. Tina sebagai pemimpin ka, seh maka ibuatna sada pergeraken munuhi kerina kalak si lit i bas istana raja. Berarti dekam termasuk kesusurenna e, ya, termasuk anak-anakna e. E maka lit sekalak gelarna Jehoseba. Jehoseba enda situhuna senina Atalia, ya. Ntah pe turang si pemeren Raja Ahasia. Bagem situhuna asum Atalia e ersura-sura munuh kerina kesusuren raja, termasuk kempuna pe bagelah anak Raja Ahasia. Ibuniken Jehoseba enda me si nguda gelarna si Joas. Em dungna iangkat jadi raja. Jadi, lit ia dekahna sekitar 6 tahun kap dicebuni i bas kamar rumah pertoton, bayangken. Bage kam dekahna situhuna Atalia jadi ratu i tengah-tengah kerajaan Juda. Luar biasa, luar biasa. Jadi, kenca Atalia lanai lit, bagem situhuna Joas iangkat jadi raja. Luar biasa, ya. Joas enda ngelakoken kai si mehuli i bas mata Tuhan, em arah ibegikenna pedah Dibata arah Imam Joyada, arah Imam Joyada. Em situhuna. Joas ibangunna rumah pertoton bagi ndai ka labo la erdasar bas Pustaka Si Badia, erdasar. Sebab si Musa pe nai enggo ka lebe ngelakoken si bage rupana i bas taneh si melungen. Keluaran pasal 30 ayat 11 seh 16. Maka kerina anak dilaki arus nggalar cuke, nggalar pajak, tandana ia iselamatken. E maka bagem. Masa Musa pe kepeken enggo lit dahin enda, em situhuna iadopsi GBKP. E sekali enda kita ibabai. Pekena kena rumah pertoton. Aku menarik kal kuakap turang senina i bas kekelengen Tuhan. Rumah pertoton e kai? Adi inin nina Rasul Paulus i bas 1 Korinti 3 ayat 16 nina, "Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, janah Kesah Dibata ringan i bas kam?" Berarti bahwa kepeken kalak Kristen e pe rumah pertoton. Alu kata si deban, bahwa kalak Kristen e ka pe situhuna termasuk nge barang inventaris gereja. Adi aku ngatakenca, kita me situhuna warga GBKP barang inventaris istimewa. E maka rikutken tema enda, kita me kepeken lebe perlu ipekena-kena. Kita me kepeken perlu ijaga. Kita me kepeken perlu ipelimbarui. Gelah adi kenca kita konsisten terhadap panggilenta sebagai anak-anak Tuhan, berarti dalam segala hal GBKP enggo teridah gereja si nggeluh. Baik i bas tri tugas gereja, koinonia, marturia, diakonia, enggo nggeluh kerina. E maka sadar kita, ise kin kita? Kita me situhuna rikutken kai si ikataken arti gereja. Kalak si idilo, kalak si ipilih, jadi sikerajangen Kristus, jadi sikerajangen Tuhan. Kam, aku, kita kerina si enggo idilo. E maka dahndu i je kam situhuna, i bas Johanes 1 ayat 12, man kalak e, si ngaloken Yesus e, ibereken bana hak jadi anak-anak Dibata. Berarti kam, aku, e kap maka dahndu usur ikataken kalak Kristen e anak Tuhan, dengan anak Tuhan kin memang kita. Em keistimewanta. Tentu, adi kita sebagai anak, sama dengan kitalah adi lit anakta. Jenari reh ku rumahta teman anakta ndai anak kalak ah. Mungkin banci jadi tengah-tengah jabunta e anak kalak ah ndai dekam nggit ia napui, nggit ia nuci piring, mehuli kal ia. Anakta ndai diatena pe lang. Mungkin i bas pikirenta, "Ih, ulina kal anak kalak ah ndai," ateta. Katakenlah ulin memang anak kalak ah ndai. Adi kune bagi harta, bagi biakna kita kalak Karo, kira-kira bereken nge kapndu hartandu ndai man anak kalak ah ndai? Anakndu la dat erkiteken kurang kap mehulina. Kuakap lang. Kai pe ningen, anakta e nge si istimewaken. Mehuli pe anak kalak ah, ulin pe asang anakta e, anakta e nge si istimewaken. Bagem kam, bagem kita. Perbahan si e maka situhuna sekalian kita ibabai. I bas kita pekena-kena dirinta, i bas kita situhuna ipelimbarui sebagai kam anak Tuhan, aku anak Tuhan. Mampu kita ngaturken kebutuhenta, mampu kita memenuhi kebutuhenta. E me antara lain, kuga kita mbangun rumah pertoton guna inganta ersembah man Tuhan. Em tanggung jawabta, ya. E maka dekam adi sinen gerejanta GBKP, menam tiap kuta situhuna enggo lit bangunan gereja. Janah sekali enda situhuna, di samping kita pekena-kena dirinta, pe situhuna inventaris gereja e pe ituntut kita gelah mpekenaca, termasuk bangunan gereja, gedung gereja. Sebab engkai? Kam sendiri pe tehndu bicara lawes kam ku bas sada kuta. Idahndu sada bangunan GBKP. Suki-suki kuta ndai. Perren. Enggo lawah-lawahen pintuna e. Bahken catna e pe kap meluak-luak lanai turi-turin je. Kira-kira uga nge menurut penilaianndu kiniteken ras persadaan anggota GBKP si i je? Enggo lit jawabenna. Atau sebalikna, lawes kam ku bas sada kuta, idahndu sada bangunan gereja GBKP. Sikap tamanna, sikap bangunanna, bersih ia idah. Kira-kira uga ka menurut penilaianndu warga GBKP? Kam enggo tehndu. Teridah. Kiniteken kalak Kristen arah bangunan ras keadaan gereja. Sekali enda kita ibabai. E maka i bas arti kita pekena-kena ningen e ndai, menarik kal situhuna bagi ogen lagi ndai iogeken Yohanes pasal 2 ayat 13 seh 17. Yesus erbahan sada pembaharuan. Asum Jesus ku Jerusalem, lawes ia ku rumah pertoton, idahna me i bas rumah pertoton ndai, kalak erbinaga lembu, kalak erbinaga biri-biri, kalak erbinaga nderapati, bahkan kalak nukari duit. Mamang kal ate Yesus, engkai maka sempat bage kal jadi? Seh maka idandan Jesus nali. Ipakpakina lembu ndai, biri-biri ndai, piang enggo sotar kerinana, bahkan kalak si nukari duit mejana pe itumbalingken Jesus. Nina, reh Jesus ngerana man si erbinaga nderapati. Kai nina Jesus ngerana i je? "Angkat barangndu," nina man kalak ndai. "Sebab kai si jadi rumahku, rumah pertoton, enggo kepeken salih jadi ingan erbinaga." Bicara i bas Injil si sejajar, nina katakenna, "Rumahku igelari rumah pertoton, tapi enggo salih jadi asar penamun." Kalak Kristen la banci bage. Kita sebagai rumah pertoton e, cem perlu ibaharui, e maka dahndu la kal bo situhuna mehuli adi kune kalak Kristen e ikut i bas praktek-praktek si la payo. Umpamana, erjudi, pinangko, narkoba, erlua-lua, penokoh, meganjang ukur, rubati, sician-cianen, ngguru-ngguru, perampus, cekurak, ras si deban, ras si deban kerina si sipatna la maba kiniulin, e situhuna perlu ibaharui. Kita harus ibaharui. Alu kata si deban, idah kalak e i bas praktek kegeluhenta. Biak-biak Kristus e, lit i je kekelengen, lit i je gambaren pengorbanen, em pembaharuan ndai. Jenari, adi nin pe i bas invokasio, menarik ya. I bas Nehemia pasal 4 ayat 6. Enda sada kata si ibelasken Nehemia nina, "Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin." Enda me. Engkai maka bage nina Nehemia ngerana? Kepeken, asum Nehemia mbangun mulihi kota Jerusalem, termasuk pe tembok-tembokna si enggo ceda ras Rumah Pertoton. Lit sekalak gelarna anak kuta Bet Horon, e me Sanbalat. Seh kal megombangna nandangi Nehemia ras bangsa Israel si mbangun kota e. Nguru-nguru kalak Jahudi i lebe-lebe tentera kalak Samaria nina, "Kai ka kin si ibahan kalak Jahudi si la ergegeh enda?" nina ka. "Ipajekkenna ka kin atena mulihi kuta e?" nina ka. "Banci kin akapna arah mpersembahken persembahen ndungi dahin e?" nina ka. Bagem kap nokohna. Bahken nina, "Banci kin ibahanna gedung batu i bas sampah-sampah si enggo mesem nari, sebab e kena tutung marena." Luar biasa, ya. Bahkan sekalak nina i bas pegawai Provinsi Amon, Tobia, si tedis i je kai kap nina, "Kai pe ibahanna labo tuhu. Biang pe lompat ku datas, minter ngeruntuh tembokna e." Wedih. Seh kal megombang, tantangan si luar biasa. Jem ertoto Jeremia. Uli, jem ertoto Nehemia. Dibata mpegegehi ia. Ulih pertotonna ndai erbahanca semangat kalak Israel i bas mbangun kota e la nimpet. E maka nina ndai, iteruskenna pendahin e. Memang adi sinin ku pudi dagam, hebat. Kalak si erdahin e pe dagam sebelah erdahin, babana bicaraken batu ndai sebelah lembing. Bage, sambil bekerja, sambil menjaga diri, sambil bekerja, sambil siap-siap untuk berperang. Em hebat. Artina, kalak Kristen e i bas erti pesikap rumah pertoton. Kalak Kristen e i bas erti njagai perawaten inventaris gereja, tapi pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Lit pe tantangen, la jadi masalah man bana. Semangat juangna e tetap lit. Kita, sebab engkai bagenda. Aku lebe tek aku. Kalak si memang nggit ertutus ate ndahiken dahin Tuhan, yakinlah kam, la pernah ikecewaken Tuhan. Ya. Yakinlah kam, lit nari pasu-pasu Tuhan man bana. Mungkin la gia man bana, mungkin man anak-anakna, man kempuna. Yakinlah kam, isehken Tuhan nari. Pasti. Jem situhuna kita ibabai. Sebab kita kalak Kristen e bagi ndai enggo kukataken, adi la kita ise nari. Didorong ola kal sempat. Kita kalak Kristen, bayak kita tatapen secara doni, tapi miskin secara kiniteken. Ula kal bage turang senina, ula kal bage. Kebayaken ndube e pasu-pasu Tuhan e. Mari buat bagin. Kuga maka reh ulina mulihi rumah pertoton e, inganta ersembah-sembah. Rumah pertoton tapi gereja ningen e atau bangunan gereja ningen e, e merupakan perjumpaan antara Dibata ras kita, umatNa si reh ku je. E situhuna rumah pertoton. Artina bahwa secara khusus e marenda enggo itahbisken jadi perjumpaan antara Dibata ras manusia. Uga kap i bas peringan perjumpaan Dibata ras manusia e rontang-rontang je. Labo kin kam ndube ngatakenca la siakap meherga, la simuliaken, la sihagaken Dibata adi rontang-rontang je? Melala denga kenyataan i tengah-tengah gerejanta GBKP bage turang senina. Bahkan lit nge dekam bas pembangunan gereja, iangkat sekalak jadi panitia. Enggo ndekah gereja ndai harus nggo dung, tapi lalap la kerjaken. Ternyata periksa duit, keri kap ibahan panitia ndai. Ndai ari. Mungkin banci jadi terakap nge kap man bana duit e, tapi kenyataanna seh kal ia dungona, seh kal mekuahna ate tengah talusa. Enggo man kade engkai. Tapi ingat, ise kita si bersedia muat bagin i bas pehuliken, memelihara inventaris gereja? Yakinlah ka, Tuhan si nambati ia. Tuhan ka si mbereken pasu-pasu mbelin man bana. Jem kita sekalenda ibabai, ku jem kita sekalenda iajuk. Sebab gereja GBKP memang adi sinen dari tahun ku tahun lit usur pembaharuan, lit usur pertambahan. Taruhlah bagi gereja itu. Mesti masing-masing kita labo mandangi. Ula kal kita jadi batu sandungen. Tapi sebaliknya, si bereken sumbangan, baik secara pikiran, mungkin materi, kuga gelah i bas kita kebaktin e, reh nyamanna, reh senangna, reh jorena siakap i je, baik umpamana bangunen gereja, korsi-korsina, sound systemna, musikna, mimbarna, mungkin lampu-lampuna, ntah mungkin lit ka man pesikapen cara-cara i bas song leader, cara-cara i bas pemusik. Ya, penataan-penataan si kerinana, termasuk erbahanca kita lebih nyaman, lebih senang i je kebaktin, alu irungguken, alu icakapken. Yakinlah, adi bagem situhuna, mumpung i bas paksa kita ibereken Dibata nggeluh, idah min kemajuan i tengah-tengah gereja. Lah, e jadi sada catatan. Istilahna dekam catatan sejarah, ecek-ecekna dekam bicara pagi seh kita ku surga. Natap kita jah nari siidah. Ih, puas siakap. Perban lit kita muat bagin i bas pekena-kena rumah Tuhan. Bayangken kapndu ku surga kita, rugi siakap pekena-kena rumah Tuhan. Lo kapndu surga api bagi berjuk mi kita, adi ku surga kalak. E maka bage, mari buat baginta i bas pesikap-sikap rumah Tuhan. Ula mbiar, yakinlah Tuhan si nambati. Mejuah-juah ka kita ibahanNa. Amin. Ertoto kita. Bujur, o Bapa, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Pasu-pasu ras suanken gelah kami me anak-anakNdu si bertanggung jawab i bas pekena-kena rumah pertoton e. Mulai i bas diri kami nari, bage pe ku bas kerina inventaris barang-barang si lit i bas gereja Tuhan, gelah alu bage kerina banci terpelihara, kerina banci maba kiniulin, bahkan kerina banci ipake guna dahin-dahin gereja. Terpuji Kam Bapa, aloken pertoton kami, sebab reh kami bandu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Kepala Gereja. Amin.